Me dio sed. A mí también. Tengo seco la garganta. ¿A ustedes también les dio sed? No, pues sí. Ya me voy a dormir. Mi. Se van a morir. Voy a hacer el almuerzo. 3 horas después. Puedes hacerlo de una vez, se me terminaron. Ey, ya levántate, ya está el almuerzo. Ay, como muele, pero ahí voy. Va a ser su primera vez, sí está bueno. ¿Verdad? Ya se nos hace tarde. Listo. Hola Edwin, ya llegué. 200 diablos. Está raro. ¿Y ahora dónde vamos? Ya no hay. Me gusta más la verde. Voy a tener una cámara yo. Aquí están las puertas. Súbete. Aquí estaba el portal. No sé. ¿En qué lugar?